Diolch am ddod draw. Sori am yr hassle a'r ffaff, ond mae'r lefel extra na o bod yn VR yn gallu gwneud yn fwy tricky weithiau. Ond mae VR yn anhygoel. Ond, ie, fi jyst angen delio gyda rai o'r sialensau technegol hefyd. So, ia. A fi gwybod os ma'n edrych yn oce nawr, dwi'n credu ni nôl. Gobeithio chi'n dod nôl anyway. Right, bant ni. Dyfu gun, mae dyfu'r cables popeth nawr. Gwylio am... Oh, dwi'n gallu redeg! My gosh, dweud... Neu pethau bach yn gyflymach. Gallu seithi nhw? Hwna'n cool! A rhyw lygaid allan nawr. Rhyw stroniaid. Nice. Alert. To assist holographic file recovery, please locate and scan all fragments. Oh God. Eva! Eva! You okay? Was I dead? Brought you back. What the hell you do that for? Come on. Okay. Oh. They're alive. Dr. Moon, Dr. Tyson, Hey, if you can hear this, Chwarae, stay where you are. I'll find you. Fi'n cael tech, oil tech fan hyn. O'n i'n wondro, os bydde ti eisiau neidio... Na, actually, ti dal yn cael bwyd. Ti cael bwyd ar y ffarm heddiw, wyt ti? I'n wondro, os o ti eisiau bod ar y voice chat, gos ti dweud wrth fi beth sydd yn y chat a stuff. Neu fi gorfod edrych lan a lawr a fel cibolog. Ond, just dim ots, anyway, os... Just yn trio ffeindio y ffordd optimal o wneud stream ar PSVR, achos dwi'n mynd i prynu Sniper Elite VR. A dwi'n really cyffroes amdano fe. Oh, a sec. Hello? Yes, Is someone there? Fi. Adrian now, no probs. Oh, wicked. Okay. Jeff, os ti'n gallu dwi'n fi. Rubbish. So os ti'n neidio yn crwyd yn chwa. Okay. Rwy ti moyn, just neidio ar. Yn i weld. Ti'n gallu... Oh, no. Helo na, ti'n iawn? Hi. So, wyt ti, ydi e'n oce? Ydi e'n streamo'n oce ar hyn o bryd? Yndi. Oh, good. Good. Os yna ffordd i weld y PSVR yn real time? Oes, dwi'n credu. O, mae llais fi'n swnio wrth am dod allan ar loudspeaker ar y stream. Ah, yes. So, sut ydw i'n... Okay. Sut ydw i'n mynd i wneud... Ie, dyna'r issue fe. Achos dwi'n gallu Oh, un munud. Os dwi'n defnyddio'r audio o'r actual teledu, a wedyn just cael thing gyda ti, fel y chat, falle dyna yw'r ffordd gorau, achos wedyn... Ti ddim yn mynd i cael double feedback na dim byd, achos dim ond un source yw e. Ie, na i trio hwnna nawr. Ne. So, na i... Un peth sy'n rhaid fi wneud is... Yn y gosa.
ein hyn. And now, whoa, headbutt blimmin' thing. And nawr, oh my god, mae hwnna'n funny, byddai mewn tangle. Troi hwn i funny. So, dyw hwnna ddim fel double thing nawr ydi e? Dim I fi, da, dwi'n swnio Na, iawn. na, okay. So nawr, na I rannu hwn. Ie. Siwr sut, falle fi chi gweld y trwy. Dwi'n siwr os dwi'n gallu just neud y sgrin yma'n fwy. Dwi'n neud synwyr? A dy fel os di. Ie. Okay, fel na? Ynddi. Ynddi, gad o fa. Right. Here we go, mae hwn yn... fi'n cael fy tynnu nawr gyda'r blimmin' thing yma, mae'n funny. Anyway, there we go. Well, technically, dylen ni ddim symud lot anyway gyda'r job yma. You know, physically. Dylen ni just bod yn yr un man, just yn kind of sway bach gyda fy nghorff. So, I just llenwi ti mewn. Oh my god. Ie. Beth yw'r thing yna? Is it a microphone thing? Fi'n gwybod. Fe rhaid fi symud y bloody mic. Jesus Christ, mae hwnna'n scary now. Rhaid mynd I roi hwn. Fel rwy'n sy'n to streamio VR o blaen. Ti'n gwybod y point? Yn dim o'n chdi. Jesus Christ. Oh, yeah, ti'n gwybod y point. Oh, Jesus! Ond mae hwnna'n mynd yn scary now. Oh my god. Flippin' heck, mae nhw jyst yn dod allan o'r ddear. Right, Steph, neu unrhyw un arall sy'n gwylio stream, gan I gwybod os mae audio levels yn iawn, achos fi yn deall o fi sgrecian fel merch. Oh my god! Beth oedd hwnna? Jesus, mae hwn yn Dwi'n swnio iawn I fi, de. Dwi'n reid... Pan dwi'n siarad fach dwi'n mute fo'n, dwi'n dod bob yn y hyn, jyst i checkio. Okay. Mae hwn bloody scary. Mae'n good game though. Oh my god! Ti gwybod beth? Ti angen buddsoddi mewn aim controller. Achos mae hyn yn game free ar PSVR, ti o'r PlayStation Plus. Cass, log this. Oedd e, anyway. All fragments. Oh my Mae'n god. ffaith efo Oculus Rift a 2 controller ar Oh hwnna. yes, forget it, yeah. Na, mae'n reswm dda I beidio cael e, ti'n iawn. Okay. You got me, Trump, top Trumps fanna. O, wedi dweud e, dwi'n di chwarae lot o games fel hyn. Dwi'n dweud lot o games fel hyn ar computer. Yeah. Oculus, dwi ond i iwsio, dwi exclusively ond i iwsio I rasio a i roi tryc ar hyn o bryd, de. Yeah. Gotta say, Well, mae gemau gofod ddim up my street o gwbl, ond yeah. dwi wedi joio hwn hyd yma. You know. Ti'n teimlo symud o gwmpas efo controller? Hwna dwi'n stryglo efo VR. O, mae'n anhygoel. Mae hwn yn anhygoel achos mae'n edrych a teimlo fel y peth dwi'n dal. So, ti'n gallu gweld ar y stream nawr ar y camera. Mae hwn gyda'r dimensions hollol gywir i'r beth fi'n edrych ar. Hwn. So, i'r gun, yeah. So, I fi, mae hwn yn amazing achos dwi'n cael y profiad na o, you know, teimlo fo fi yn cario gun. Mae yn gun ysgafn yn amlwg, ond byddwn ni ddim eisiau cario gun. Dwm. Really, mae hwn yn fel space gun yma. Oh my god! Yeah. Yn y future, ddyle gyda di bod yn dwm na. Na, achos dyna'r pwynt i fe. Oh my god. Oh, mae'n gorpoethi weithiau. Gotta say though, mae'n teimlad dda o seithi nhw. Fi ddim yn hoffi pre-cop. Fatha Starship Troopers. Yeah, mae fe. Mae vibe Starship Troopers bendant. Sut oedd cinio? Dyma? Yeah, gys ti fel bwyd. Te, sorry.
Ie. Te ddim llunio. Just, mae'n un pryd o'r wsio lle dwi ddim yn bita ben yn hun. O, Dwi'n good. swnio'n sad, ond sydd o. Na, mae'n digon teg. Mae'n neis i gael cwmni. Ie. Ond i bwyta. Ie. Ond, Oh my god. ie, pan dwi'n weld i lawr i weld chi gyd fel rhanna. O, definite. Ie. Ddo ia PC a Oculus Rift dwi'n fi. Oh, no, fydd hwnna'n clas. You know what, Os ydyn spin ar Half-Life Alyx. Fi'n gwybod ni'n mynd i cwrdd mewn fel stuff fel EGX a pethau, ond Ie. fi'n definitely keen i ni cwrdd. Oh my god! Mae hwnna'n scary pan maen nhw'n neidio at chi. Mae vibes, ti'n gwybod fel Time Crisis vibes, ond obviously ddim Time Crisis, achos mwy fel Jurassic Park, ti'n gwybod yr arcade gun game Jurassic Park lle mae pethau yn just neidio at ti fel y raptors o stuff. Ond fair Ti'n play. cofio Jurassic World Trespasser? Na. Any good? Oh, the game. Na, mae'n notoriously wild. Dwi'n cofio cael yn bach. Ond amlwg dwi'n mynd das fath am y game a. Ond sbio nôl. Na, just wow. Really? I'm getting a low-level reading over in that direction. Over there. Could be another survivor. How far? Oh god. Hard to be sure. Maybe we Ond mae'n should stay edrych rown fan'na, so... Hey, no, look at me. Okay, canolbwyntio We na. have enough emergency rations to get us anywhere the pilgrim is. We are not staying here. Mae PSVR dod allan y box fi ers hydoedd. Okay. Ie, wel, yr unig reswm o'n i'n meddwl heno, fi'n gwybod mae Owain gyda Dungeons and Dragons D&D Night, o ti gyda'r thing, o'n i fel, right, mae rhaid i fi dechrau sort o a cael y PSVR mas, yn enwedig os mae'r release Sniper Elite yn dod fyny fory, a o'n i yn meddwl, right, dim esgusodion, fi wedi bod yn rhoi off am ages, mae rhaid i fi trio neud a gweithio fe mas, sut ydw i'n mynd i neud stream, a y senario yma yw'r senario perffaith fi'n credu o ran cael rhywun sy'n gallu kind of just gwrando a gwylio ar y chat just rhag ofyn neu hyd yn oed os mae'r oh my god log all this. mae'r stream lawr you know so mae'n handy ooh Ie. Dwi fel o weithio pan ni'n eitha'n streamio Euro Truck da. yeah Ti'n mynd i wedi go fi dwi'n yn y hwyr nos Wener. oh Ti'n yeah gwybod, a literally neb sy'n gwachio fi tad i stream lawr. yeah mae'n neud chi teimlo fel oh right achos ti ddim Ond bys really handi efo neud o trwy'r Oculus ydi, allu di cael sgrin i fyny ta'n chwarae gêm. oh Jesus edrych ar hwn So, os di dwi'n streams Euro Truck fi, Ie. mae chat gynna fi yn VR. yeah ma' hwnna'n cool ar fel panel Mae bar hwnna'n handi de. yeah Ie. dyna y mantais wel mae loads o manteision Oculus dros y VR yn amlwg Ie, ond eto, efo hwn, mae just... Un beth sy'n handi efo PSVR, ti'n gwybod mae'n gweithio. ie mae yn a o ran y set-up sim rhaid i fi cael fel base stations yng canol popeth fi'n gwybod fi'n gallu pacio fe i ffwrdd yn net fi'n gwybod bach yn o faff ond mae fe lot llai o faff na cael fel base stations o stuff o'r ond thing ond dyna lle falle mae'r Quest yn happy medium ond fi ddim you know achos chi gyda'r portability llai o cable oh my god mae rai fi mynd yna gosach fi'n credu Dwi, am faint sy'n dalu am y Oculus Rift ar, dwi'n hapus. I mi, that's the best of... oh Jesus Dwi'n hapus efo Oculus Rift. Just, dwi'n hapus efo. Dwi'n mynd cael lot o use yn efo. na dyna sydd yn Ie. ti yn teimlo fel mae fe'n cywilyddus really mae'n swnio'n bach yn dramatic Ie. ond ti'n gwybod pam chi'n ifanc a chi'n cael fel stuff a wedyn mae mam neu dad yn dweud o chi byth yn defnyddio hwnna talu efo holl arian na a chi ddim hyd yn oed yn defnyddio fe a mae dy fi fel kind of llais mam yn cef yn pen weithiau a wedyn ni'n wel dylen ni actually so fi'n falch fi wedi cael e allan apparently chi'n gallu chwarae hwn 2 chwaraewr online yeah mae'r elfen yna oh god It's tu ôl i fi. Move
the controller No. over the ammo to pick it Sniper up. Elliot VR. Google agosod. Rocket ammo. Guided rocket. The UEP assault rifle has an integrated guided rocket launcher. Ooh. Use the targeting laser to guide the rockets to the designated target. Sef fi'n The pigo fe fyny UEP ddo. assault rifle can hold a total of 5 guided rockets. Okay. Quick. Press the highlighted button to fire the secondary O, weapon. maen nhw'n dweud Sniper Elite VR graphic comparison. Quest 2 versus PSVR. Yeah, weles i hwnna. The highlighted button to fire the secondary weapon. Thing fi yw, a dwi'n mynd i joio fe. You know, obviously mae yna gwell ffordd o wneud e. Fi'n credu, os mae'r slow-mos fel fi wedi gweld nhw ar YouTube, mae'n mynd i bod yn epic i cael y shots yna, a ti'n actually teithio gyda'r bwled. Point of view o'r bwled. Mae hwnna'n awesome. Ooh, what? Yeah. Ond, obviously, mae fe'n tynnu fe nôl wedyn y point of impact. Ond, Yn y beth Sniper Elite di. Dyma'r game mwyna graphically intense. na, dwi ddim. So dwi'n meddwl, so, Ddim ffain. allu fydd o'n negligible. Oh god. Pan maen nhw'n neidio fel yna. Ar Steam, dwi'n ffansi gael o ar Oculus yn dydyn nhw. Yeah. Dwi'n siŵr dwi ddim yn cosplay yna. Na, probably ddim. Dwi'n sylwi ddim yn fan mawr o unrhyw fath o cosplay beth arian yw e, fe. Ie. Oh, you Na, bugger! Isio fi ar y mwy da. Yeah. Dwi'n licio profiadau na fel hwnna dwi'n licio eisiau fel. Yeah, ti'n gwybod fel geoguess y kind of feel o Google o'r pethau, ie? Ie, ni just dda, ie, dwi'n meddwl sti watcha fi wneud mynd o'n lle efo maps, e. Yeah, yeah. Dwi'n neud, dda, mae lot o amgifeidd a Mae'n historical creepy edrych centres. yna. Darn o fel thing yn dod lawr. Yeah. Un gwn sgwnnach ti? Yeah, dim ond un gwn. Fi ddim yn gwybod sut i wneud y guided thing na, ddo. Mae'n fi dysgu sut i wneud hwnna. Right, dwi'n... Na. Dwi'n lai, Hwnna fe. Oh my god, nes i brifo fy hun fan'na. Oedd hwnna'n stupid. Nes i cael guided rocket. Oh god. Ti'n methu, i purchase yw a hwn. Oh, Ond mae nice. allan, Oh, damn. o, fe'n tydio. O, bydd e 25 o popeth. Mae'n really rad ar gyfer game VR. Ie. Oh, fi di marw. Damn. Ie, 1999 fi'n credu yw'r pris. Fi'n just redig heibio nhw. Na. Sure. Yeah. Yes. Oh my god. Oh, fi angen dal nôl tipyn bach cyn mynd lawr yr rhyw yma. Okay. Right, oes na crouch? Oes. Dyna'r boi. Right, dwi'n mynd i bod bach fwy stealth. Defnyddio bach fwy o stealth tro yma. Ie. Wyt ti wedi chwarae Superhot? Na. Ti yna? Hwna dwi'n bod yn ysgol fi ar i gael. What VR? Mae un fyna. Un fyna. Oh, mae bloody ddim. Beth yw'n ti'n dal o fe? Drift. Dyna un thing. Obviously, ar... Dyna ddo. Yeah. Gwrdd mae... Beth sy'n digwydd yma? Right, options. Assault rifle is a quite... Right, dyna we. Ie, sy'n prisiad. Dwi wedi sbio ar Oculus Store ag ar y Steam Store. A sy'n mynd nhw'n efo... Oh, sy'n mynd nhw efo pris.
Wyt ti efo Wipeout HD VR? Oes. Ta'r gases a hwnna'n cwrdd. Ie. Ie, bydd hwnna'n cool. Achos actually mae hwnna'n two-player game ni actually gallu chwarae achos maen nhw'n prynu iawn PSVR games sydd yn online multiplayer. Partial data recovery complete. New holographic files are available to view. Oh, good night, mate. Playback. All recovered files. O, ges i bach o achievement fan'na, fi'n gwybod pam, ond... Just bod fi wedi Faint cyrraedd o hwn ti 'di chwarae o blaen? Byth. Hwn yw... Faint o hwn? Tro gynta? Tro cynta yw hwn. Ie, dyma'r tro cynta fi chwarae fe. Chi gallu gweld hwnna? Yn sut dwi'n chwarae fe. Ddim fi cael gol chdi hwnna. Oedd e'n swnio fel na. Beth yna, ti'n fawr VR wedi, wyt ti'n fawr gantws fo sport? Fi gyda'r... Hello? Fi gyda'r demo... Anyone inside? Oedd yn rhan o VR Worlds? Mae gantws fo... Na, gantws fo sport, just gantws fo ar y PS4. Mae hwnna efo VR mod. Ydy e? Oce. Ynddi. Mae hwnna'n reit da, dydy gwir. Oce. Stuff. Ti'n beth? Ti'n Astrobots, for sure. Ie, es i car boot sale, right? Dydd Seal diwetha. Ddim di Seal sy'n newydd bod yn un cyn. Na, dydd Iau diwetha, actually. Oedd boi yma, right? Eisiau 20 pint am PS2 steering wheel a joysticks a pethau. O'n i bach fel, you kidding me? Really? Does neb gyda PS2 a does neb yn chwarae things ma. You're pushing it. Achos oedd e'n dod mewn box mawr. O'n nhw'n meddwl, o, edrych ar hwnna, mewn box mawr, mae lot o stuff. O'n i bach fel, good luck da hwnna. Achos... Os di rhywun ti'n gallu fflogio pethau ar de, gaming enthusiast allu di fflogio. Ie, fi'n gwybod. Ie. Na, ond fi'n gwybod prysoedd stuff retro digon i meddwl pam maen nhw'n cymryd y mic, ond... A fi yn eitha dyn gyda arian, ond fi wedi bod yn fwy kind of llac yn ddiweddar, achos fi wedi meddwl, well, na, actually, nawr mae'n y gobaith a mae dy fi ffordd o stori o stuff. Fi'n teimlo, actually, fi'n gwybod dyw hwnna ddim yn mynd syth mas i'r charity shop ar ôl prynu fe o'r charity shop. Dyna beth mae Greg yn neud. Like, literally, fi'n mynd yna i brynu stuff, a mae hi'n mynd â fe i gael gwared o fe. Dyna wedyn. Fi ddim yn meindio, mae teganau plant yn eitha torcolonis i fi, ond os mae hi'n cael unrhyw stuff game y fideo, byddai'n grac. Dwi wedi bod yn meddwl ni tor o shops elusen yn weekend fan. Ie. Ond dwi'n ofyn fatha mynd yna a fatha dim byd yna. Wel, mae hwnna'n digwydd. Llon llaw o stwff. Neu llon llaw o FIFA 16s. Ie, ti gorfod, dyna yw'r hwyl, dyna yw'r hunt, efe, helfa game o retro, a chi'n mynd trwy lot o crap, a chi'n mynd i cael diwrnodau lle dys dim byd, ond chi'n mynd i cael y diwrnod na, lle chi'n mynd i ffeindio rhywbeth, a mae'n mynd i roi gwen ar dy wyneb, you know? Ie. Oh god. Mae'r bits ma bach yn ddiflas i fi. Fi'n gwybod pam maen nhw'n neud e, ond... Y stori. Ie, dyna'r pwynt i fe, ond... Ti'n mynd engaged efo'r characters? Na, sdim ots da fi os mae rhain yn marw, fi just ddim eisiau marw fy hun, you know? Does dim byd hoffus amdanyn nhw. Sorry. Fi ddim wedi rhoi nhw lot o gyfle i fod yn deg, ond... Pam ydw i'n croucho lawr nawr, you know? Maen nhw ar ei droed. Cutscene. You sure about this? Mae hwnna'n cool. But it's what we got. I'm gonna follow the trail of debris. Ie, so un Wipeout, dwi'n joio Wipeout lot ar PSVR. Are we expecting company? Okay, well... Dwi'n licio profiadau. Ie. O, actually, ti wedi chwarae Hitman VR? Na, fi ddim wedi prynu fe to. Achos, ie. Mae gynna fi. O, pam ti ddim yn neud e then? Hitman, ie. Bydd hwnna'n awesome stream. Dwi eisiau setio PSVR fydd eto. Ie. Ti'n gwybod, fi'n gwybod, dyna oedd y ffaff, o'n i just fel, dys dim esgus nawr. Graig fi di mynd allan i cael ei lashes wedi wneud. O dad fi di mynd... Dr. Tyson, if you can hear this, I'm following the trail of Oh my debris. god, mae hwnna'n eitha uchel. Ydy hwnna'n rhy uchel i chi, ni?
watchad unrhyw games done quick? Na, o'n i wedi gweld bod hwnna, nes i ddanfon y link, ond i ddim wedi cael cyfle. Sorry. Oh. Any good? Wedi gweld unrhyw beth? Ai! O'na speedruns yn dda o speedia. Mae o'n wahanol rai fi oedd o aml. So, ond dwi'n meddwl ath o bach stêl. Dwi'n meddwl mae hyn di rhyw fath o adfywio fo. Good. Yeah. Wel, nes i ddim llwyddo gyda thing Mickey na heddiw. Dyna. Na, dwi'n meddwl fo hwnna, mynd i ti cael un da, ti'n iawn, dwi'n meddwl. Ie, achos ti jyst angen cofio'r patrymau a beth sydd yn gweithio yn erbyn. Ti'n fel Mega Man, mae rhaid i chi dewis y cymeriad cywir. Mae bendant elfen o hwnna gyda'r gêm. So, ti gallu just colli couple o bywydau, just ddim yn pigo'r gwisg cywir! Be fi ddim yn hoffi yw pryd... Dwi ddim yn gallu dod tu ôl i ti. Ie. Jeez. Dwi'n gwybod, wyt ti'n Tetris effect? Ie, ni wedi chwarae hwnna yn erbyn ein gilydd, ond ddim ar PSVR. O, ddim ar y PS4. Oedd ar Xbox, pan i chi gwythio fi. So, fi ddim... Ond mae'r VR hwnna, dwi'n gwybod dwi'n lycan Tetris o dwi'n biased. Ond mae hwnna yn VR, it's cool. Ie? A un gem awesome arall de, sydd ar PSVR a Oculus de, mae gynna fi a dwi'n si lyfio de. Wyt ti'n cofio Rez ar Dreamcast? Ie, Rez Infinite. Ie. Ti'n fo Rez ar ti'n fo hwn? Na, oh god. Na. Oh yeah, actually, yeah, oedd yn un o'r gemau am ddim dwi'n credu. O, ti angen chwa hwnna'n VR de. Hwnna'n un o'r profiadau chwarae ar VR. Yn wedig Area X, oedd ail neud o. Specifically ar gyfer VR. Reit anhygol, wedi gwir. Lot o profiadau dwi'n licio ar VR. Ie, dwi'n gwybod. Ie, fi... Un, walking simulator o enw M83. Right. Hwnna'n reit diddorol de. God, edrych o hwn. Alert. Seismic activity Oh detected. my god. Disgaf, fel Dwi'n gwybod. Oh my gosh. Yes. Suit status. Suit integrity is stable. Oh, good. Alert. To assist holographic Dwi'n file Sky recovery, hefyd yn PSVR. Ie, fi di clywed hwnna, ie. A ges ti Star Wars Squadron? Am ddim. Na. O, falle? Am ddim, dweud. Oedd e? O, mae dal ar. Mae dal ymlaen, ydy e? Am ddim? O, hwnna'n VR. Ie. Oh, cool. Na i definitely prynu hwnna then. You know, adio fe i'r llyfrgell. Am ddim. Right, sut fi'n pigo hwnna fyny? Neu, di just space. Hwnna. Yn spar. We find the pilgrim when we get out of here. That's the mission. Right. Keep talking and nobody moves. Hwnna'n un gem dwi'n eisiau chwarae ti. Mae dy fi hwnna, ti eisiau chwarae fe? O ie, a beth sgynnu chdi o? A PSVR, does dim pwynt i ni dau, you know, neud e, achos dim ond un person sy'n gallu bod yn y headset. So byddwn ni glan, bydd hwnna'n ni'n ddau, fi ti a Owain, gallai danfon ti draw yr instructions. Ie, bydd wefan nhw'n di. Yeah. So bydd hwnna'n good. Ie, o ie, chi'n gallu just gwylio nhw o'r wefan, safio'r print ar ink. Okay, be fi bod yn neud? The controller directly on top of the weapon in the world to pick it up. O, fi angen pigo fyny. Ti boi Star Place the Trek. controller Na, fi ddim, ond mae Owain yn obsessed. So bydd e'n hoffi. Ti gwybod y Star Trek Bridge Crew? Ie, fi di clywed. Place the controller So be fi- directly on top of the weapon in the hwnna'n cool. world to pick it up. Shotgun. The UEP tactical shotgun provides maximum stop A un power gem at arall, close range. os eisiau profiad da VR, ydy Ace Combat 7. Okay. O, mae hwnna'n un wyren yn dweud, ie. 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 Right, ble di fi o'n mynd nawr? Mam mae fe'n dweud wrth fi The wneud hwnna. controller up and over your shoulder to switch weapons. O, hwnna'n cool.
O, chwarae teg iddyn nhw, mae'r mechanig Dwi'n o'n newid o. class. Press the Ydw? Mae'n highlighted tebyg button. yn Half-Life Alyx. Yeah. Right, beth mae'n gofyn fi wneud? Reload. To reload, press the highlighted button. Oh, no, nice. What the hell? Wel, ysdi hwnna. Hwna'n Mae'n ffabulous. gwylio chdi hefyd, dwi'n gwylio games Ddylai i chwarae Hitman 3 lia. Yeah, benda. VR. How much bigger do these things Bend get? Oh yeah, reload. Mae angen i shotgun bod yn eitha agos ydy e, yeah. Oh god. Just bugs, ti'n... Na, y things mawr yna hefyd. Ti just wedi copi Ond un... just... Ie, fi ddim yn credu mae yna pobl, na. Fi ddim yn gwybod achos fi ddim yn chwarae fel blaen, ond fi ddim yn credu mae yna mwy na things ma. Oh my god, mae'n anodd though. Yeah. Pont o Lion King di hwnnw da. Na, ond y thing yw, mae Lion King yn gwahanol fath o anodd achos mae'r hitbox, o leia fan hyn fi'n gwybod achos dwi ddim digon cyflym yn ymateb. Ar Lion King, mae'r hitboxes mor bach, ti just fel, just ridiculous. Beth oedd y sŵn yna? Rwy di roi rhywbeth ar y stream, mae'n mynd, Tornos just rated the channel with 5 viewers. Hey, siamai, Tornos. Mae Tornos yn rhywun sy'n neud brethoneg, Breton. Mae fe'n streamer o... Dwi'n gwybod o'n i'n cael mown am y rai Welsh ddim really yn siarad Cymraeg. Wel, mae Tornos yn rhywun sy'n iaith lleiafrifol sy'n streamo yn Breton. A mae'n neis bod e'n... you know, mae fe'n cefnogi ieithoedd lleiafrifol eraill. So, hey! Diolch Tornos am y raid. Thanks for the raid, diolch Tornos. Ah! Oh god. Ooh, yes. Oh, mae rhaid fi cadw I ffwrdd. Environment temperature increasing. Cooling system O, gallai fflipio nhw jyst gwasgu'r button top hefyd. Ma' hwnna'n lot haws. Os dweud siwmai. Siamai, Tornos. Fi ddim yn gwybod beth yw'r gair yn Bret, ond dylwn ni gallu... Oh, damn. Ti'n fath interpreter chdi fyma? Ie, diolch bai. Na, fi'n gwerthfawrogi fe. Ti'n dweud text to speech oes? Ie, yn Gymraeg, na. Bydd awesome, dyna'r dyfodol boi. Dyna, mae rhyw cynhadledd Prifysgol Bangor, a maen nhw'n neud stuff really diddorol. Maen nhw'n gweithio am galed. Maen nhw wedi ffeindio, mae yna rhyw engine nhw'n gweithio ar, sy'n trawsgrifio Cymraeg. So, fel ar YouTube, bydden ni'n gallu danfon nhw fideos ni, a bydden ni'n gallu neud fel trawsgrifiad, so transcription o y stream yn Gymraeg. Dyna'n eitha cool. Ie, ond fi wedi trio... Fi'n credu mae'r boi sy'n neud y dewi, mae fe'n byw yn Sweden, so ni'n trio cael cyfarfod y bryd I gyd, ond mae'n really anodd achos mae fe ar fel continent gwahanol. Ddim yr un continent, Europe, obviously, ond mae fe just brysur iawn hefyd. Oh, launcher, grenade launcher! Oh, dwi'n hoffi hwnna. Os na... Sa limit I faint o amos na chdi? Fi ddim yn siŵr. The UEP tactical shotgun can hold a total of 10 grenades. 10 grenade yma'n dwi fan hyn. Right, nid hwnna. Oh! No, dio yn sydyn. O, mae... Geeky Sig? Ydy'n noswaith dda. Noswaith dda, Geeky Stig. Noswaith dda, Geeky Stig. Fi'n dweud y gair cywir. Sorry, mae bod yn byd PSVR a capio yn really cool, ond weithiau... Oh, fi am i'r dark stuff.
Fel y big boy yma. Wow. Right, fi angen rhywbeth launch yna. O na. Okay, fi angen stopio fe. Oh god. Oh na. Ydy hwnna wedi marw neu ydy e just yn cuddio? Oh, mae wedi marw, good. Locate and scan all targets. Bit. Jeez. Oh my god. Oedd hwnna'n scary. Oh, beth yw hwn? Beth yw'r scan... O, dyna ni. Scan. Ti dal yna, Emrys? Neu fi off-stream? Hello? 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 Emrys, ti dal yna? Sorry, siarad beth i yfad. Oh, thank god, o'n i'n poeni fan'na bod fi wedi marcio rhywbeth lan. Right, fi'n mynd Na. lan tym bach o ran eich sain ti. Ie. Wel, dwi'n dweud yfad, can Dr Pepper a salmon y bara. Ti'n beth? Ges i... Yw'r y noswaith yn chwarae yna. Ges i... Naeth... Naeth... Resume fi eisiau. Close. Ges i Dr Pepper gan... gan... Thomas. A nes i really joio fe. Oedd e'n fel blas, o'n i ddim di blasu am gymaint o amser. O, dwi'n joio Dr Pepper da. Oh, Dr Pepper, nice yn dyw e. See more debris from the Pilgrim down here. Pilgrim. Must be on the right track. Just wastad yn dweud Pilgrim, a gifing gallu meddwl am yw Family Guy, lle mae fe'n mynd, hey Pilgrim, a mae just yn neud stupid joke. Dwi'n gwybod beth, a brach... Dwi'n dweud, be di pot o... Dwi'n gofyn y bar i chi. Be di pot o gema? Pot. Na, exclusive PSVR oedd e. PSVR exclusive. Okay, be di plot? O, plot, nes i'n meddwl Ie. yn dweud port. Plot y gêm yw... Ti di... Oh, Jesus. Ti di glanio, o'ch chi'n neud rhyw experiment a yn gofod a naeth rhywbeth mynd yn wrong lle... O, na'n good. Lle o'ch chi di gorfod glanio mewn argyfwng. Oh, damn. Oh, mae'n gyflym, man. Right. Just generic sci-fi story. Yeah. Gyda fe, does dim byd fel mind-blowing gwahanol. Beth i'n neud fan hyn? Siwr... Mae hwn gyda fwy o range yn dyw e. So, Some sniper. Na, ddim to. Dwi'n gobeithio bydd hwnna yn y bit nesaf. Beth sy'n od yw ti'n methu wneud 360 a troi rownd. Ti ond yn gallu kind of camu nôl a edrych o gwmpas wrth camu nôl. Mae hwnna'n gwendid dwi'n teimlo. Ond falle nhw'n ei wneud I chi ddim mynd yn sic yn troi rownd mewn cylchoedd, ond... Yeah. Mae'r gola PSVR yn tacio gyda'r camera yn dig. Yeah, yn union. So dwi'n methu. Na, dyna'r reswm. A mae'n neud top o funware. I suppose dyna lle chi gyda'r mantais gyda'r Oculus. I gyda... Wel, mae gyda fi... Mae'n fi ddim yn... Oculus Rift S ddim efo sensors. Na? Be ma'n iwsio ydi out... Cameras? In, out. Yeah. So camera ar y headset I hun. Yeah, ma'n So be... So hynna ddim angen fi, dwi'n meddwl sy'n... Ti prynu fo. Na.
Mae'n cool. Right. Mae lot o VR games. Y gwahaniaeth rhwng VR games da a VR games drwg ydi sense of scale. Yeah, mae sense of scale ar hwn yn anhygoel. Mae'n gywir. Fi ddim yn teimlo bod That's another actually... piece of the pilgrim. Dwi ddim quite i gweithio mas beth yw Pilgrim. O falle y llong gofod yw'r enw'r llong gofod yw'r Pilgrim. Dim chi ydi'r pilgrims. Achos enw am person yw'r Pilgrim, ond naeth e just dweud another piece of the Pilgrim. So... Cos o dda. Da chi'n meddwl pererindod yn lle fyddo? Yeah. Oh god, a lot yn ymwneud nawr. Gweld y braig bach sy'n rwystredig. Mae'n un pethau ti'n gwffio fi, de? So drosodd. Si bach yn ailadroddus i bod yn deg, ond ti'n beth? Ti'n dweud hynny, yn fel game fel Time Crimes, oedd yr un fath o badi sy'n amrad, fe? Ti'n fel rail shooter, you know... Ond achos y fath o game yw e, does dim really rhaid i fe bod, achos ti jyst yn cymryd taw dim ond y doi fath o thing sy'n byw ar y planet yma. Oh my god. Oes cerddoriaeth yn neud e bach fwy creepy nawr. A un o'r rhesymau ti'n ei chwarae hwn hynna di hefyd Cinder Lights gynnwch chi wedi cyrraedd, so ti eisiau saethu bach. Alright. O'n i'n aros am hwnna. Nes i cerdded mewn i hynny i fod yn dig. Falle. Point tig. Ie. Mae un lan fyna. Ond fi methu wneud hwnna achos mae fe ddim yn mynd i dangos. Oh, Jesus. Fe gwellu fi... Dyna sy'n od yw ti methu troi. Oi! Ydw i'n gallu kind of just... Oh yeah, there we go. Oh, mae hwnna'n cool, just dal e ddim edrych ar y scope. Na, bydd e'n dod, Emrys. Blwyddyn yma. So pobl actually wedi bod yn cael o? Pai nawr, bendant. O iawn. Oh my god. Dwi'n struglo nawr. Damn! Mae yna bobl wedi bod yn cael e. Just nid fi eto. Google am. Is it a scam? Cinder Lights gun scam. Oh, pai nawr. Cinder Lights gun. What happened to the Cinder Lights gun? Going bust and... Pai nawr, dwi'n ddim yn dig. Dwi'n cael session neis nawr. Dad y blimin freak off yma. Oh god, Jesus! Dwi'n Mae reviews nhw, de? Mae loads o reviews. Bach yn arab. Hey, hold on. Sut mae ar Indiegogo a Kickstarter? Nes i wneud y trwy Indiegogo. Dyna ddim yr un gynna chwaith. Sut wnaeth i'n methu?
compatible with some original console hardware. Yeah, maen nhw'n neud Arduino things. Maen nhw'n neud fel Okay. Raspberry Pi Arduino. Ydy yn Arduino? Dyna'r gair cywir? Yeah, I'm not Arduino ones, yeah. Yeah. Two yards in here. Oh, mae'n dod nôl. Dates. Ooh, do you have SidenLightskin.com? Tyndon. Yeah, SidenLightskin.com. Error. Now I'm going. Contact. Oh, Brilliant. you know them, oh, Discord, when you join a Discord. Yeah, Discord. Go bit on yeah, go bit on where is my friend Cinder? Show me here. Beth gyntaf i fyny. Hi, Rhan Jace. I just went through the videos and definitely dodgy recall spring. Be? Beth gyntaf i fyny ar Discord ar. Gwyn yn cwyn na. Os rhywbeth de, joking aside one de. Ti well off. Disgwyl ti siarad fath fel un de. Cos ti'n misio un o'r gyntaf nag oes? Na. Achos ti'n update, ti'n rwy'n rach ymlaw. Ie. Ti'n llai, wedi sio mi llai. O, pam? Thank you. Got to say, I was not expecting top-notch service and support from Indiegogo's Kickstarter. You guys have been excellent, thanks for all the help. O, dyna ni. That's what's all about. Oh, Ted? Yeah. O, mae rhaid jyst yn dod o... Jesus Christ. Dim i pŵ dros y gem ma. Lot o hyn ti wedi bod yn neud hefyd, de. Ie, yr un fath o beth, does na ddim elfennau diddorol puzzly o se. Mae just seithi a seithi'r un crap pob tro. Oedd hwnna'n swnio'n scary. Ble fe fod mynd? Fi wedi cymryd cam ymlaen, dyna'r problem. O, mae rhywun yn cael symptoms heddiw. Mae na show and tell tab. Ie, fi'n gwybod, mae loads di cael nhw. Dyna sy'n mynd yn fwy rhywbeth i gweithio. Wel, pan mae'n blwyddyn wedi cael yn fi. Ond mae pethau... Lle maen nhw'n bes? Coventry. O, lad yma. Ie. Oh my god, pam... Mae yna gymaint yn nhw. Ridiculous. Dwi'n mynd i mal yn nhw. So chi'n gynned i dal fyd nhw? Na, nes i defnyddio'r gwneud. Flippin' it. The hell? Ie. Pa lliw gynnag ysdi? Beth oedd e? Glas a coch? Glas a coch, achos mae'n erbyn y cyfraith i cael rhaid di yn Prydain neu Ewrop. Mae'n rhaid i cael di fe, mae'n siŵr gwyd.
Fi'n teimlo mae rhaid i fi mynd ffordd yma. Ond es i ffordd yma, dim byd... I methu neidio dwi ddim yn credu. Neu dwi just ddim gwybod sut i neidio. Sut fi'n mynd fyny? A mae teimlo oedd y gem neidio I fi de. Mae yn? Dwi ddim. Na, dwi ddim. Dwi'n mynd cael vibes neidio de. Na. Mae gamer senses fi'n tinglo dim neidio. Dim neidio. No. Dwi wedi bod yn sbio yn y show and tell yma, sy'n ta fe? Ella da ddim yn scam, dwi wedi gweld digon o fe yma. Ond, so mae'n gallu bod yr un person sy'n tynnu lluniau ar un gynnad os yna. Cos mae'n gyd yn tynnu un o'n box. Fi'n hapus bod ti yn meddwl digon I edrych mas amdano I ffordd fel yma. Mae'r cyfeillgarwch yna yn... Oh my god! Mae'n cwyn calonus. Oh my god! Dim yn neis I pobl clueless cael ddal allan ag ei trin a'n heg ydi. Oh, here we go. O, ti efo'r gunsight? Gunsight? Mae rhywun yn rhaid sight gun ar un fo. Yma. Oh. Oh, right. Na, fi'n credu mae hwnna'n just rhywbeth yn y golyn fi. Dim yn anhebyg o'r un gunsight sy'n eich di fanna fo. Really? Ie. Cool. Dyna'r problem, mae'n gallu sbwrno o there, so gall nhw bod unrhyw... Ie. So dyna sy'n neud y beth yma'n anodd. Just like... Dreamers. Echt di dit all day marathon stream ti'n cael y gun yma. Nid o werth o. O fi'n credu. O, fi yn poeni ac ti'n gwybod fel ydw I gyda fel y faffi setting up scenario. So fi'n poeni byddai'n just disaster pan mae fe'n dod I trio gosod y gyd fyny a cael ei gweithio gyda fel y games. Achos dyma fydd y PC gorau I defnyddio fe awr. Ie. So fydd yn stupid I trio defnyddio fe. Mae yna build fel 5-4 builds. Fi yn tempted I trio a honna, gweld, achos mae yna fel configuration easy setup. Ond, amlwg, dwi eisiau chwarae rai fwy advanced hefyd. Ie. Wyt ti am prynu pedal? Probably. I cael y pro... Good choice. Fi'n teimlo chips are all in. Fi di mynd mor bell a hyn a aros dylen ni mynd am y setup gorau. No? Ond mae rai pobl yn creu nhw I hunain. Os maen nhw'n really clever, ond fi ddim yn cael skills yna. But, oh my god, fi'n dechrau mynd yn fed up. Falle dyma fydd y gol ar fan hyn. Fi di cael y teimlad o safety, edrych o'r system. Fi'n edrych ymlaen at my brilli. Faint bod hyn yn mynd yn really ailadroddus. Credu bydd yn amser da I dweud. Beth yna? Ond, beth yw'r amser? Mae'n 4:10. Oh, there we go. Ma in a clock fi. Dwi'n just like, yeah, wrap her up, Mark. Ti di lladd digon o bwysdi lod. Dwi'n sbio pedal, USB game pedals fama de. A dwi'n sbio pedal de, 16 pint de. Oh, ma'n right. Hwn de, delivery tomorrow. No way. Mae'n os o'r gwn yn... Royal link I fi, neu prynu fe heno. That's the boy. Dyna'r boy.
Dwi wedi lladd iddo. Na, chwarae teg, dwi'n reid siwr ti heb ti cael dy conio. Sorry? Dwi'n reid siwr ti heb ti cael... Good. Mae'r boi yn dod ar draws yn y fideos fe. O, mae'r... Mae code sign... Oh my god. Beth? O, Beth? mae cael y drivers i weithio yn... Am dwi'n methu neidio? Ok, dyna fe, sorry, fi wedi blastio fy hun. A mae fy ngwraig yn tapio ar y teledu, a fi mewn y thing yma, so fi ond yn gallu clywed hi. So, right, fi gorffen efo yna, mae'n just frustrating. But anyway, right, edrych ymlaen at fori, gyda'r... Right. Beth sy'n fawr e? Oh my god, my nos nawr, pan dechreuais i o dal golau. Beth sy'n fawr e? Right, diolch am gwrando. Wait a sec. Dyna'r fiddly thing gyda PSVR. Ie. Right. Mae stress dwi'n cael yn gwachach dyn hyn yn Diolch. factionally beth ti'n teimlo. Be? Sorry? Mae stress, o fi'n gwylio chdi'n delio efo cables VR yn, dwi ond yn cyd yn deimlo. Dwi'n rhoi OCD. Na, jyst cyd yn deimlo, cos dwi wedi bod yna. Oes faint o taclus sy'n fel wyt ti, da? Mae'n wastad yn dda. Na. Yeah. Wel, dyna ni am heddiw. Diolch Emrys am bod ar y comms, achos mae e'n neud y proses lot llai stressful, a fi ddim yn teimlo fel fi'n off-stream yn siarad gyda fy hun fel rhywun nutter. Fi yn nutter, ond, mae just... fi ddim eisiau teimlo fel fi'n... mae just bach yn silly yn diwedd. Anyway, so fori yw y release o Sniper Elite VR. Fi'n edrych ymlaen at prynu fe. Ti'n siŵr na fori? Ti'n siŵr na fori? O na, ddim fori. Dydd Iau yw e. Dydd Iau. Wel, dal yn cyffroes am fe. Dydd Iau mae'r actual thing, Sniper Elite. Achos fi wedi gweld rai gameplay footage, naeth e just drysu fi. So, dydd Gwener... A dwi'n siŵr iawn pryd mae PlayStation Store yn updateio. Dwi'n updateio hanner nos, de. Ie, so falle di sad... Na. Ma' nhw'n ffain, though, di Gwener... O'n i yn tempted, ond Sea of Thieves di Gwener fi'n credu, achos ni eisiau gwneud rhywbeth grŵp ni gyd yn gallu cael hwyl a, party the Captain Morgan and all that. So, nawn ni gael, diolch Steffan. Mae Steffan wedi bod yn really, really amyneddgar. Naeth e dweud, enil loop, rechargeable batteries yn enwedig gyda Anneli Morgan. Oedd e'n dweud am y PSVR aim a pethau. So a diolch am ymuno hefyd. So diolch. Dwi'n gwybod pan fi'n squatio, fi just just a setup. Hey, mae'r Chris ti'n edrych yn cool though, yn dwi e? Mae'n really neidio mas. Anyway. Right, no stop pawb. Diolch am wylio a gweld chi yn...